Tatiana López, Galiza, galego. Segundo a UNESCO, máis de 3.000 linguas van a desaparecer ao redor de todo o mundo. Non permitamos que suceda iso, falemos a nosa lingua materna. Moje miano to Morcik, Śląsk, Silesia, Silesia. Winszuję wszystkiego co najlepsze z kuli Międzynarodowego Dnia Rodnej Gotki. Podług tego co gada UNESCO, walicie tysiące języków na całym świecie może się stracić na zawsze. Nie możemy na to przyzwolić. Trzeba gadać, kiedy się ino da, we naszych rodnych gadkach. Sanam dom Ross, Laura Nashona Idirnáisiúnta, de rare UNESCO, de féidir níos mó teanga ar fud an domhan go deo. Lig dúin nach bhfuil seo a ceadú, ligan ar labhairt inar deanga dúchas, tá mé carmh ar der cabhar. Witaj też. Mam na miano Anna, moim domycem języka je kaszepści. Życzę wam wszystkiego będnego zależnego Międzynarodnego Dnia Rodnym Łewem. Wedle UNESCO blisko 3000 sztuk języków jest zagrożonych wymiarcie. Chcemy do tego nie dopuścić. Gadajmy w naszych domycych językach. Hola, em dic Gerard Gaset i soc de Catalunya. Feliç Dia Internacional de la Llengua Materna. Segons la UNESCO, unes 3.000 llengües podrien desaparèixer. No ho podem permetre. Parlem la nostra llengua natal. Compto amb la teva ajuda.